Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Faruk Saputra dari 10 TKJ Indonesia 1. Saya akan melakukan praktek crimping kabel. Sebelum itu saya akan menjelaskan alat dan bahan yang akan saya gunakan. Alat yang saya gunakan adalah tang crimping yang digunakan untuk memotong, mengupas, dan untuk mengencangkan konektor RT. Dan yang kedua ada plant tester, digunakan untuk mengecek apakah crimping yang kita gunakan berhasil atau tidak. Dan bahan yang kita gunakan itu ada kabel, dan yang terakhir itu adalah RG. Baik, kita akan langsung ke langkah-langkahnya. Kita bisa mengupas kabel dengan tang crimping dengan cara seperti ini. Jadi kita bisa putar-putar, nanti kita tinggal tarik kalau sudah selesai. Jadi ini kita bisa tarik. Nah, jadi seperti ini. Nah, lalu kita bisa menguraikannya supaya kita mengetahui di mana warna-warnanya. Sudah seperti ini, kan sudah terurai nih. Jadi kita bisa mengatur warnanya. Jika kita menggunakan crossover, maka kita harus membedakan tipe warna di setiap ujung. Jadi kita bisa menggunakan tipe A. Jadi kita pertama kita akan melakukan tipe A dulu, yaitu putih hijau-hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, dan putih coklat. Jadi kita bisa menyusunnya. Oke, kalau sudah seperti ini kita bisa memotongnya supaya mereka rata. Jadi kita bisa memotongnya susu. Oke, kalau sudah seperti ini kita bisa masukkan RG konektor 45. Jadi kita bisa masukkannya. Pertama kita pastikan dulu. Terkadang ketika kita memasukkan maka akan berantakan. Jadi kita harus memastikannya. Berantakan. Oke, kita bisa memastikan warnanya itu di sini ada putih hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, dan putih coklat. Jika sudah, maka kita bisa menekannya. Jadi kita bisa tengok, kita bisa melihat ini ada tang crimping, ada ininya. Bisa banyak, Cok. Potong lagi lah. Jadi ini sudah ada patokannya, kita bisa menekannya di bagian mas itu. Nah, jadi kita bisa menekannya langsung. Nih, kita pastikan masuk dan kita akan cetek. Nah, oke, ini sudah ketat. Nah, jika ini tipe A, maka crossover di ujung sebaliknya kita menggunakan tipe B. Maka kita ulang langkah yang tadi, kita kupas, kita putar. Oke, sudah dipastikan nih putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Jika sudah, kita lakukan hal yang sama tadi, yaitu mengetatkannya menggunakan tang crimping. Oke, jika sudah bunyinya berarti sudah. Oke, jika sudah, maka kita bisa menggunakan lant testernya. Di sini sudah ada patokannya, masukkan.
kita bisa hidupkan. Jadi hidup berlampu seperti ini. Dan kita hidupkan sini. Nah, kita lihat. Oke, hidup semua. Berarti crimping kita berhasil. Ketika sudah berhasil, maka urutannya seperti ini. 1 2 3 4 5 6 7 8 dan hidup semua. Urutan warna di strike itu biasanya 1 2 3 4 5 6 7 8 di keduanya. Nah, untuk crossover urutan warnanya itu yang panjang ini itu adalah 3. Kita lihat dulu nanti terakhir. Itu urutannya adalah 3 6 1 4 5 2 7 dan 8. Berarti jika sudah seperti itu, maka crimping kita sudah berhasil.